Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Disemboror 7 tarík, 2024. Miu TV torfóttu añí onorar bái Salman. Foila cúrut hóboror surki. Ehónor thaimot Arkan raijjor hálot adde Rohingya ólor woton wafasir babote kissú hotá hoó zaibo, incállah. 25 Agost 2017 salottu Arkan raijjor hálot hóraf ówa cúru óiye dé. Aij foijjonto bála óibar honó andicá dahá no zar. Dinottú dine Arkan raijjor hálot aró hóraf ói aiyér dé. Aung San Suu Kyi re hókumotottú lamanor baade óite Arkan raijjo óite cúru gorí fura Bormar mazé soler dé hámla iín aij foijjonto kema no ói, dinottú dine aró bari zargói. Lekin eçé mazéu Rohingya ólor woton wafasi óibar babote hobbar hotá solileu ziyán aij foijjonto honó wujudot no aiyé. Bormat hámla soler dé héçe bútore, hás gorí Arkan raijjot hámla soler dé héçe becá becí Rohingya ól begór betor ói giyói, janor hóti ói giyói, malor hóti ói giyói. Rohingya ólor woton wafasi óibo to duror hotá, aró Arkan raijjor mazé asé dé Rohingya ólottúno nizor dec Arkanoré sáribolla mojbur boni zagói farer. Ehón hotá óilde, asólor mazé zodi añára Rohingya óle woton wafasi saidé óile, añára Rohingya ólor hár uggwá tonzim ettefak ettehador mazé aiyóre Bormar mazé larái soler dé duwá dhayor bútore. Uggwá óilde Arkan Army AA, ar uggwá óilde Bormar militeri hókumot. Eçé duwá dhayor bútottu ze dha óiye Rohingya ólore woton wafasi goríbo, Rohingya ólore hók dibo, ei dha íbar loi zodi añára Rohingya ólor hár uggwá tonzim miliyóre ham goríle fura Rohingya koumor faida óibo. Ehón añí Rohingyar hár uggwá tonzimor zimmadar ólore hoiyúm dé ki buli hoilé, onorá zodi Rohingyar bálai soóde óile, onorá bekkún ettefak ettehador mazé aizongói. Añára Rohingya bái ólor bútore ezzone ar ezzonor loi maramari no goríyore, ezzone ar ezzonor jani hóti no goríyore, bekkún ek hotát aiyóre solla foramorco goríyole ze hammán goillé Rohingya ólor faida óibo, endilla hammán goríle kuli Rohingya óle onorálla becá becí dua goríbo. Hás gorí ehónor thaimor mazé mastor Nobison sáb hoó dé híbaye Rohingyar tonzim ólore ettefak ettehador mazé aibálla becá becí aros gorédde dahá zar. Miu TV torfóttu añára Rohingyar hár uggwá tonzimore aros goijjóm dé ki buli hoilé, onorá mastor Nobison sábor hotáre demagor mazé gólaiyóre ekkána gorí sinta fikir goríyore ze hammán goillé Rohingya ólor faida óibo, e hammán goríbolla kucíc goijjóm, incállah. Assalamu alaikum warahmatullah.